शुक्लांबरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणी विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। ओम शांति शांति शांति। वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुम्। So just briefly, I will start one more time the first chapter and we will move forward. では今日も第一章の続きから見ていきましょう。So after completing the Gita Dhyana shlokas, now the scene of the battlefield is given to us in the first chapter, and there are many warriors assembled there to fight. There are two groups, one group representing on behalf of Duryodhana, other group is representing on behalf of Arjuna. Why I am taking these two names? Because these two are well-known names within these two groups. It's why I have taken these two names. Okay. Now the flag has to be shown. The green light has to be shown to start the war. At that particular time, Arjuna tells the Krishna, "Hey Krishna, take me my chariot. I want to see who are the people assembled here to fight." Before coming to the war and up to this point, Arjuna is very, very clear that he has to fight. He has to get back is the kingdom. Now tells the Krishna to take there. Let me see who are these people. Thinking that Arjuna is having so much pride because he's a great warrior. Nothing wrong to have the pride in Arjuna. He's a great warrior. His intention is, knowing my name, many people will run away. That is my status. That is my name. So how people came here to fight with me? Let me see. Hey Krishna, take my chariot. I want to see these people. はい。はい、第一章ですけれども、ここ前回はアルジュナのなんか苦悩みたいなところを少し見ましたよね。で、この第一章では、戦場の場面から始まっています。で、戦場の場面、誰と誰が戦うのかっていうところで、2つのこのグループが戦うわけですけれども、有名な皆さんも知っているであろう名前を取って、片方をアルジュナ側と呼んで、片方をドゥリョーダナ側というふうに呼ぶようにしましょう。で、この2つのグループが戦うわけですね。で、戦いあるところ、開戦の合図がなくてはいけませんね。で、開戦の合図、睨み合いが終わって、開戦の合図があって、戦いは始まろうとしているわけです。で、まだ両軍が睨み合っている状況にあって、アルジュナが、この主人公ですね、ギータの主人公たるアルジュナが、クリシュナに言うわけです。で、クリシュナは神様ですけど、ここではまだアルジュナは、この、クリシュナに対してその教えを請うようなそんな心境にはないわけですね。で、クリシュナに命令をします。クリシュナよと一応自分の戦車、馬車ですけど一応戦車の役割をしていて、で、その馬車の御車をしているのがクリシュナなので、クリシュナに命令をするわけですよね。で、クリシュナと一体どんな人が戦いに集まっているのか、その両軍がよく見えるような場所に自分を連れて行けっていうふうにクリシュナに命令をします。で、クリシュナはその両軍が見えるところにアルジュナをタカタカと馬車で引いて連れていくわけですね。で、この時点でクリシュナに命令をした時点でアルジュナはもう戦う気満々で、とても優秀な腕のいい戦士ですから、今まで負けたこともほとんどなければ、自分に誰が向かってこようとしているのかみたいなプライド満々なわけですよね。
なので、なんかこう、俺の名前を聞いたらみんなちりぢりに去ってこう逃げ去っていくさみたいな勢いで、どんな顔が集まってるか見てやろうみたいな態度でこうクリシュナに馬車を引いて両軍の真ん中に行くように命じるわけです。はい。What happened when Arjuna told the Krishna to take my chariot, keep in between both the armies where I can see all the people? But Krishna is a Krishna, you know. Here comes the turning point in the Bhagavad Gita. If Krishna would have taken the chariot, placed a little closer to Duryodhana, where Arjuna can see more closely the Duryodhana or Dushasana, Shakuni, some other people, Arjuna's the anger would have been multiplied, he would have been shooted the arrows there itself. But what Sri Krishna did, he took the chariot, he placed in between the two armies. The spot is like that where Arjuna can see very clearly Bhishma and Drona. Bhishma is the grandfather of Arjuna. Who is the one who brought up this Arjuna? Arjuna played in the lap of the Bhishma. Is his grandfather, because Arjuna lost his father when he was so young. So Bhishma is the one who brought up, who helped him everything to learn. And Dronacharya is none other than his own guru who taught him how to shoot the arrow. In fact, whatever Arjuna knows in the warfare, everything is learned from the Dronacharya. Now, looking at these two people, Arjuna's mind is changed. How it is changed, what is happened, we will see. Hi. はい。で、クリシュナはですね、今この御者の場所に座っていますけれども、やはりクリシュナはクリシュナなんですよ。やってくれるんです。で、ここでアルジュナに大きな転換点がクリシュナによって、クリシュナの計らいというか行ったことによってアルジュナに大きな転換点が訪れます。で、クリシュナがこの両軍の間にアルジュナを連れていくときに、例えばドゥリョーダナとかドゥッシャーサナとかシャクニとか、そのアルジュナが敵意を抱いてもう仕方ないような相手がバッチリ見える場所に連れていけば、きっとアルジュナの怒りは倍増して戦ってやろうっていう気が増し増しに増したと思うんですね。でもクリシュナはそこにはアルジュナを連れて行かずに、ビーシュマとドローナがバッチリ見える場所に連れて行きます。で、ビーシュマっていうのはアルジュナのおじいちゃんなんです。で、アルジュナは早くにお父さんを亡くしているので、まさに育ての親がこのビーシュマなんですね。で、それとドローナはドローナーチャーリアっていうふうに呼ばれますけれど、まさにアルジュナにこの弓を教えた先生であって、戦いの作法はすべてドローナから学んだと言っても過言ではないほどの彼自身のグルなわけですね。で、その2人がバッチリ見える場所にクリシュナはアルジュナを連れて行きます。ここでその2人を見たアルジュナのマインドに変化が訪れるわけです。At this particular time, now Sanjaya is reporting to the Dhritarashtra what is happening here. Sanjaya uvacha eva mukto Rishikesho Gudakeshena Bharata Senayor Urubayor Madhye Stapayitva Ratottamam Bhishmadrona Pramukataha Sarvesham cha Mahikshitam Uvacha Partha Pashyaitan Samavetan Kuruniti. Bhagavan Sri Krishna placed the chariot where he can see the Bhishma and Drona are very clearly. But till now, Arjuna was convinced that his cousins Duryodhana and all these people are unrighteous. They are not good. They should be punished. And as a Kshatriya, Arjuna is a Kshatriya. Kshatriya means one who borns in the royal family, whose responsibility is to protect the dharma. That is called technically Kshatriya. So Kshatriya has to fight the battle to establish the dharma, but in a moment of weakness.
The moment when he looked at the Bhishma and the Duryodhana, Arjuna slips down from the reason to relation. My teacher, instead of seeing the violators of dharma, opposite people, the Duryodhana and the team, but the moment when he looked at these two people, he started thinking about my guru, my grandfather. Now he started thinking, my beloved kith and kin, all are these my people, my friends, my cousins, my maternal uncles, paternal uncles, my nephews, my niece. When the thought my comes, things will change automatically. Wherever, when you look at the objects itself are not the problem. When you associate yourself with those objects as mine, then mind will change. The thinking will change. Example, every day we are looking at the newspaper, watching the television, so many news are coming. Especially in this present situation, we are hearing so many unwanted news, which is not good. But how we are taking them as a news only. News, we are taking as a news. Suddenly you will get a news that someone whom you know very well are in that news. Then how you will react to that situation is different, because so far you are watching as a news only, but in the news I know someone who is belong to me, maybe my friend, my relative, my fiancé, or some connection is there, mine. Then our reacting to that news is totally different. That's what happened to the Arjuna. Reason to fight is gone. Now what is happened? The emotions are taking place in the mind of Arjuna. はい。で、ですね、今先生が読んでくださったところですけど、24号ぐらいに当たりますかね、24号ですね。で、アルジュナがそのクリシュナに戦車を両軍の間に移動させようって言ったので、アルジュナにこう言われて、クリシュナは両軍の間にその戦車を止めます。で、ビーシュマとドローナの面前に止めて、で、すべてのそこに集まった戦士たちの前で戦車を止めて、アルジュナにこう告げます。アルジュナよ、集結したこれら来る一族を見よと。つまり、アルジュナが目にしているのは敵かと思いきや自分の親族とかばっかりなんですね。で、アルジュナはクシャトリアといって、この国王に仕えていて、法を守るべき立場の、戦士たる人物ですから、その敵がいればちゃんと戦って勝ちを収めなければいけないっていうのが彼の役割なんですけれども、その勝ちを収めなければいけない相手の敵が自分の親族だとふと気づくわけです。私のおじいちゃん、私の先生、私の友達、私のいとこ、私の甥っ子、私のおじさん、どうってこう私の親近者ばっかりじゃんみたいに気づくわけですよね。で、この私の私の所有格、この私のものという思考が入ってきた瞬間に、私たちっていうのは感情にぐっと飲み込まれてしまうわけです。で、物事は何でも対象物はそれがそれである分にはなんか別に構わないわけですよね。人がいて、ただ人である分には構わないんですけど、そこに自分との関係を認識してしまうと、私の友達、私の恋人、私の家族となった瞬間に、私たちは感情的な中立を保てなくなります。例えば、普段こんなご時世ですからいろんなニュースを目にしますよね。で、例えばニュースとかで訃報とかを聞いたときに、普段だったら、なんかこういう不幸があったんだなと思ってニュースとしてただ聞くことができますけれども、そのニュースを見たときに自分の家族とか大切な人とかがその事件に巻き込まれていたと分かった瞬間に私たちは冷静ではいられなくなりますよね。で、そんな私たちと同じようにアルジュナも敵方に自分の
関係者、自分の大切な人たちっていうのがたくさんいるっていうのを認めた瞬間に、戦う理由というものを見つけられなくなってしまいます。感情に飲み込まれて、もう戦う理由がどこにも見出せないという悲嘆に暮れた状態にアルジュナは陥ってしまいます。So whenever if any person is overpowered by the attachment, two things takes place. What are those two things? Number one, grief, and number two, delusion. Now here in the situation, when Arjuna saw the Bhishma and Drona, he started remembering his childhood days and everything. So my grandfather, my teacher, my Drona, my guru, then started the attachment because he loves them. They also loves him. Then started attachment. Because of this attachment, the grief and delusion taken place. Then it is says, Arjuna says, Sidanti mama gatrani mukham cha parishusyati vepatusya sharire me roma harshascha jhayate. Whenever there is a disturbance in the mind, there will be something happens in the body. If you remember the Patanjali Yoga Sutras, after the antarayas, then sahabhuvas are given, sahabhuvaha. The sahabhuvaha, one of the point is angame jayatvam, trembling the body. Now here, the Arjuna's mind is disturbed, overwhelmed with the attachment, then that is taken into the grief, shoka. So from that he says, Sidanti mama gatarani. Hey Krishna, I am not able to speak. Mukham cha parishusyati. I am not able to talk anything. Vepatusya sharire me roma harshascha jayate. So very beautifully, Arjuna is pointing out here is a problem. This is not the only Arjuna's problem. It is the problem of everyone. Seeing these relatives assembled here to fight, Sidanti mama gatrani, my limbs are dropped. My mouth is dries up and I'm getting the shiver. My body is trembling. You know, I am having the bow in my hand and that is slipping from my hand. I am feeling the burning sensation in my hands and I am not able to stand, oh my dear Krishna. My mind also reels it going on here and there. Hey Krishna, now I can see the adverse omens also. This is not only with Arjuna, in everyone's life. Arjuna is representing us, now is presenting the situation to Sri Krishna. はい。で、私たちは、その感情にというか、ごめんなさい、執着に見舞われるとですね、執着を覚えるときには2つのことが起こります。まず1つ目、悲しみを覚える、悲嘆に暮れるわけですね。で、もう1つ目は、なんかこう、幻想を見る、なんかあることないこといろいろ考えてしまうっていうようなことが執着すると起こってくるわけですね。で、アルジュナもこの手近方にいる自分のおじいちゃんとか、親族を見て、先生を見て、いろんな思い出が蘇るわけです。過去に、あんなことしてくれたな、あんなに楽しかった時代があったのにな、で、僕のおじいちゃん、僕の先生、僕の友達っていうふうに考えると、どんどん執着が湧いてきて、それによって今言ったように悲しみと幻想というものに見舞われます。で、そんな状況でアルジュナは苦しみ始めるわけですよね。そしてその窮状をクリシュナに訴えます。これ29ですね。私の獅子は沈み込み、口は干からび、私の体は震え、そうけ立つと。ね、シーダンティママがトラに力をなくして、私の獅子は、この手と足が力をなくして、ムーカンチャパリシュッシャティ、口が乾いてくる。ベパトゥシャ、シャリレーメ、私の体は震えて、ローマハールシャスチャジャヤで
この毛がそうだってきて、こう肌が焼けつくようなそんな感覚を覚えるというふうになるわけです。で、これ皆さん、パタンジャリヨガスートラとか勉強してらっしゃる方は、第1章、アンタラーヤのとこ覚えてますか？修行の中における障害。で、アンタラーヤ9つあって、その後にサハブバーって言って、この障害に直面しているとき、あなたにはこんな4つの症状が現れます、みたいなのがありましたよね。で、その1つが四肢の震えです。最初のこのシーダンティママガトラーニーみたいな感じですね。とかその3つ目のところらへんとかもですね。なので、アンガーメージャイアットバンって出てきましたよね。こう四肢が震えるみたいな。で、私たちは感情に襲われてしまってマインドが安定していないとき、何か苦悩に直面しているときっていうのは四肢が震えるわけです。で、これはアルジュナだけがこうやって今、窮状に陥って震えているわけではなくて、パタンジャリヨガスートラでも説かれているように、私たちみんなが陥る状況なわけですね。で、アルジュナはこの今自分が直面している苦しみをクリシュナに今こんな風になっているんだ。どうしようと言って訴えます。はい、Now comes the next one. What is that? The next shloka is explaining to the Krishna, hey Krishna, I am not interested in the kingdom anymore. Nakangshe vijayam Krishna, nacharajyam sukanicha, kim no rajena govinda, kim bhogair jivitena va. He started explaining that I am not interested in any of this kingdom. You know, Krishna, what is the point of gaining the kingdom if there is no one with whom I can celebrate? For example, you are posting something on your Facebook and there is no one is clicking on like on your Facebook, your post. You have posted something, but no one is clicking and no one is looking at that one. Something you kept on your WhatsApp status, but no one is looking your WhatsApp status. So how you feel? Hey, no one is looking at my post. What is the point of posting? There is no use of putting anything on the Facebook. That's what Arjuna is telling to the Krishna. Hey Krishna, if I have to win, if I have to enjoy the kingdom, there should be some people. My friends should be there. My family members should be there so that I can share my happiness. And all are there in the fighting. So if I have to win, if I have to get the kingdom, I have to kill them. So when I kill them, in the process, some of my people also will be died because they are also very great fighters. Simply just like that, they will not die. They will also kill. Or in the process, I may be killed. Who knows? Then what is the point of having this kingdom? So hence, I am not interested in the kingdom anymore. Krishna didn't told. Maybe Krishna might have been thought in his mind, you stupid idiot fellow, why you didn't told me before coming to the war? After coming to the war, after blowing the conches, and you are telling me that you don't want to fight, and I am your driver saying that I am taking care of the Arjuna and I brought here and I am with you. What do the people think about you? Now you tell, you would have told when you were in a forest there itself, but it didn't told like that. Now he tells. When he was in the forest, what he was doing? He's only thinking about the Kauravas. When I will get any opportunity to kill these people, to fight with these people. Because living in a forest is not an easy thing. There is no internet, there is no Wi-Fi, there is no electricity. These days, without electricity, without internet, how you cannot live? Then just imagine living in the forest where there is animals are there. And when you are walking, so many pebbles, so many thorns are hitting. From which direction, which animal comes and attacks, we don't know. So difficult life. So whenever there is a difficulty in the life, he remembers, because of this fellow, we are in the forest today. So let me get a chance to fight with this person. Because of that only he came to the fight. But now what he is saying? Nakangshi Vijayam Krishna. I am not interested in the victory. Even I am not interested in the kingdom.
How it will be, just imagine. You are enter into the war field and last minutes you want to withdraw. That's what Arjuna says. Why? Because of the grief, because of the attachment. In those days, when he was in the forest, whenever he is undergoing the difficulties, challenges, he is not remembered the Bhishma and Drona. He was only thinking about the Duryodhana, Karna, Shakuni, and Dusyasana. Because of these people we are suffering. Because of these people we are suffering. But now he is looking at the other people also. Attachment, grief, then converts into the delusion. We'll see after translation. はい。で、次ですね、33のところ読みましたかね。クリシュナよ。私は勝利を望まない国王や幸福をも望まないゴービンダーよ。これクリシュナですね。私にとって国王が何になる？王国が何になる？楽しみや生命が何になる？っていうふうに、なんかアルジュナはもうこの戦いに勝っても全くもう意味ないじゃんっていうふうに気づくわけですよね。そもそも自分の親族と戦うわけですから、戦いの中でかなりの親族が死んでしまうし、友人も死んでしまうし、戦いに勝ったところでその喜びを分かち合う人もいないわけですよ。私たち例えば Facebook とかに投稿して自分の投稿に誰もライクをしてくれないと寂しいじゃないですか。勝ったところで何かしたところで一緒にキャーいいねって言ってくれる人がいない限り私たち幸せじゃないわけですから、そんな結果をもたらすこの戦いっていうのをこれから戦う必要がどうしてあろうかと。もう勝利もいらなければこの王国すらもう取り返してす意味もない。もともと王国を奪われていますからね、敵方でこの相手方に。でそれさえも見出せないぐらい、その価値すらも見出せないぐらいアルジュナは悲嘆に暮れているわけです。で、クリシュナはでも聞いて思ってもいいわけですよね。こんなもう戦いが始まってから、戦いってこの当時はホラ貝を吹くと始まるんですよ。で、節でいうとこれ12節ぐらいからもうホラ貝を吹いて戦いが始まってるんですけれど、もうホラ貝みんな吹いちゃって戦いが始まったのになんで今更言うのっていう感じですよね。で、このアルジュナたちはこのドリョーダナたちに騙されて治めていた土地を奪われて王国を奪われて12年間森の中に追放されてるんです。でもう1年間さらに隠遁生活を送らせられて、で今ここの戦いの場に出てきているわけですね。その王国を取り返そうとして。でなので本当は戦って自分たちのものだから取り返すべきなんだけれども、自分の親族が相手だと知って、先生が相手だと知って急に今おじけづいているわけです。でこのなんかこうクリシュナ的には、さっきも言ったけど思ってもいいわけですよね。12年間このアルジュナって復讐心を頼りに森の中の生活をこのアルジュナとその兄弟たちは生き延びてきたんです。で当時の森の中の生活ってとっても大変で、銃も持っていなければWi-Fi とかもないですから、生活の知恵とかをググれるわけでもないし、動物とかいっぱい襲ってくるわけですよね。でその中12年間も生き抜くっていうのは相当強い意志がないと生き抜けなかったわけで、その時にこの12年間にアルジュナがどうやって生き延びていたかっていうと、自分たちを苦しめていたドゥリョーダナとかシャクニとかドゥシャーサナとかカルナとか、こういう面々を頭にとか思い出しながら絶対いつか復讐してやると思って生き延びていたわけです。そうやってよしって言って13年の時を経て出てきたにもかかわらず、今この時になって森の中では考え及びもしなかった自分のおじいちゃん先生とかがそっちにいるのを見てほーっとひるんでいるわけですね。で執着が出てきてしまってアルジュナはパニックになっているという状況が続いています。Because of this attachment, grief came. From the grief, the delusion came. So when there is a delusion, our discriminative power won't work properly. In the delusion, when too much attachment is there, when you are in too much sorrow, we are not able to take the proper decisions. That's what happening with the Arjuna. Then he start telling the very valid reasons why he should not fight. The dharma went away.
He forgot that we are fighting here because to protect the dharma. The reason for the battle is went away because of his attachment, delusion, and grief, all these things. Now he is taking a stand that why we should not fight. The way Arjuna talks here, wonderful things. We should suggest Arjuna's name for the Nobel Peace Award. In fact, this Nobel Peace Award should be given in the name of Arjuna's Peace Award. Instead of Nobel Peace Award, Arjuna Peace Award. Why? Because the very beautifully Arjuna talks here. Why we should not fight. But the only thing is, even though he is speaking wonderful things, the great values, but not at the right time. That we should not miss the point. He is talking very good things. No doubt we have to appreciate. But not at the right time, but not with the right people. Here, you should not look at the Bhishma and Drona. Here, you have to look at the dharma and adharma. Because Duryodhana is the leading team, hence Bhishma and Drona, they don't have any other option. They have to support the Duryodhana. They don't have any other option. Example, if two countries, if any one country, take India or Nihonga or Japanese, any country, we are having our prime ministers. Sometimes our prime minister may take the wrong decision. Just for sake of the example, they should not take any wrong decisions. Let them take all the time right decisions. But suppose, even though they have taken the right decision, or it may be a wrong decision, for God's sake, and there is a fight is inevitable with the other country. Now that these two countries came into the battlefield, they are fighting each other. Whatever may be the reason, we are not talking about the reason with the right or wrong. Being the citizen of that country, which country we support? Obviously, we support to our own country. Maybe because of our administrators, our rulers' mistake, this war is taken place. But still, we support our own kingdom. Because when it comes to the outsiders, we all are one. Within the country, we may be having the different opinions. But when you are talking with the other country, in the light of our country, we all are one. The same way, Bhishma and Drona, they don't have any other option because they are living in a kingdom. Their ruler is a Dhritarashtra, and Dhritarashtra being a blind, his son Duryodhana is ruling. He is the main person. So Dronacharya and Bhishma, and there are many other great people, very good people, because living in the country, they don't have any other option except to support the king. Because some of you may be thinking, why Bhishma is fighting with on behalf of Duryodhana, why Dronacharya is fighting on behalf of Duryodhana, Bhishma and Duryodhana can join the Arjuna. Yes, they can join, but they want to follow the Raja Dharma. What is the Raja Dharma? Raja Dharma is whatever our king takes the decisions, we have to support our king. The same way, whatever the decisions are taken by our prime minister, we have to support our prime minister. That is called Raja Dharma. When you will have a chance during the elections time, you are having the chance to choose who you want as a prime minister. That's it. Once you have chosen the prime minister, elections are over. Whoever may be the prime minister, whether you have casted your vote to him or you have not voted to him, but whoever is the prime minister sitting in that position, as a people of the country, it is our dharma to support the king.
Same way, Duryodhana and Bhishma and Drona is supporting to the Duryodhana. Now Arjuna saw this Bhishma and Drona. So far he is thinking only Duryodhana. Now attachment, from the attachment, grief, then delusion, started giving the lecture. This happens, that happens, this should not be done, that should not be done. Krishna is nicely sitting and listening. Hi. 今ですね、アルジュナはこうやって執着が芽生えている状況なんですよね。自分の先生と家族と戦わなければいけない。で、そこから悲しみの気持ちが生まれて、で悲しみのあまりになんかこう血迷ってしまいます。さっき幻想を見るとか言いましたけど、血迷っていくっていうことですね。で、血迷うってどういうことかっていうと、適切な識別の力が働かないっていうことです。識別の力って何かっていうと、物事を適切に判断する力というものがなくなっていくわけですね。で、アルジュナはこの戦いがダルマを守るための戦いという目的っていうのをここですっかり忘れてしまっているわけです。自分の家族、自分の友達で、この悲しみあふれる感情にもう浸ってしまってどうしようもない、何のための戦いなのかっていうのが分からなくなってしまっているわけですね。適切な判断を失ってしまっているわけです。で、さっきの32のところですけれども、もうこんな悲しみがあるくらいだったら、誰とも喜びを分かち合えないんだったら、国王になったってその王国だってどんな意味もないみたいな、この詩っていうのはとても美しい詩で、実際にもうノーベル平和賞級じゃないかっていうぐらい美しい詩なんですよね。でもだからなんか今先生はもうこれノーベル平和賞じゃなくてアルジュナ平和賞みたいな名前のタイトルをつけてもいいんじゃないかみたいに言ってましたけど、もう本当に超平和主義者の本当にもう至極真っ当なことを言っていて、もうそうだよ、本当そうだよっていう感じなんですけど、いいこと言ってるんですけど、言う時と言う相手がやっぱり間違ってるんです。ここ重要です。合ってることでもどんなにいいことでも言う時と相手を間違ったらどうしようもないんですね。何の意味もないんです。ここでアルジュナがしっかり見ておかなければいけない、自分の目をそらしてはいけないのは、何がダルマで何がアダルマなのか、ダルマとアダルマの何がダルマで何がアダルマなのかっていうのをしっかり見据えないといけない、適切に判断しないといけないわけですね。で、ここでアルジュナはビーシュマとかドローナとかを見て気持ちが揺れていますけれども、ビーシュマ、ドローナのことを思ってもここではもう本当にどうしようもないんです。この2人はドリョーダナ側についているわけですよね。で、なんでついているかっていうと、ここでラージャーダルマっていうのがあって、ラージャって王という意味ですけれども、王の判断に従うしかないわけです。で、ビーシュマ・ドローナだって王を裏切ってアルジュナとかにつけばいいじゃんとか思いもしますけれど、王のこの側近というか親族です、側近ですし、その国王が治める地に住んでいますから、このもともとはアルジュナたちから奪った王国ですけれどもね、そこに住んでいますから、やっぱり王が判断することには従わざるを得ないわけで、でビーシュマとドローナのことをいくら考えたって彼らにも選択肢はないわけですね。ドリョーダナ側、アルジュナたちの敵側につくしかもう選択肢がない。なのにグダグダアルジュナは言うわけですよね。なのでドリョーダナと戦うしかないんだっていうことをやっぱり忘れてしまっているわけです。で、私たちも例えば日本がどこかの国と戦争に突入するとかいうことになった時に、その戦争をしなければいけない、戦争をするって今日本国憲法ではなんか言わないような気もしますけれど、ちょっとそれはさておき、戦争みたいな突入するって言った時にいくらその判断が間違ってようが、決まったことにはもう戦うしかないじゃないですか。で、日本と別の国が戦うってなった時に、じゃあ戦争が嫌だからって言ってあなたは敵国側に回りますかっていうと、そういう人もいるかもしれませんけど、基本的にはやっぱりいくら王の判断、首相の判断が間違っているものであっても、自国側に最終的にはつかざるを得ないわけですよね。で、そういう状況に置かれているのがこのビーシュマとドローなわけで、いくら気持ちが彼らも自分たちのこの教え子だったり大切な孫だったりするのと戦いたくないけど、そっち側につけない事情っていうのも重々にあるわけです。なので全くここでビーシュマとドローナと戦いたくないとかふにゃふにゃ言っても、もう敵国は迫ってきてるわけですから、自分の役割としても戦うしかないわけですよね。と
いうことで、この第1章ではまずアルジュナのこれまでのこの足取りをたどっていくと、意気揚々として戦場に行くわけですね。でドリョーダナを見てやる気満々、やっつけてやると思って、ドリョーダナを見てとか、ドリョーダナを思って戦いに挑んできてやる気満々なわけですけど、戦場に実際に行くと、ビーシュマとかドローナとかいう自分の大切な人たちを見つけてしまって、今大いにこの戦いたくないという感情、彼らに対する自分の人々っていうものに対する執着っていうのが湧いてきてしまって、悲嘆に暮れて正しい判断を見失ってしまっているという状態にアルジュナは置かれているわけです。Bhagavan Sri Krishna is listening to him, and first chapter is completed. Om Tat Sat iti Srimad Bhagavad Gitasu Upanishadsu Brahma Vidyayam Yoga Shastre Sri Krishna Arjuna Sambhade Arjuna Vishada Yogo Nama Pratamodhyayaha. This chapter is called Arjuna Vishada Yoga because Arjuna is in a shoka, moha, because of the attachment. Raga, shoka and moha taken place one after other. Hence, the chapter is titled as Arjuna's Vishada Yoga. And in Bhagavad Gita is a textbook of Brahma Vidya as well as Yoga Shastra. These are the two topics are discussed in Bhagavad Gita. Brahma Vidya is a goal, Yoga Shastra is a means. In this way also we can take one of the interpretation. There are many interpretations. This is one of the interpretation. These are the two topics are highlighted in the Bhagavad Gita. Then it is said, Sri Krishna Arjuna Samvadhe. Samvada means dialogue, not the argument. Here Krishna and Arjuna is having the dialogue between the Krishna and Arjuna. So Om Tat Sat iti. Iti means Om Tat Sat. It means that is or this is Bhagavad Gita. So this is a topic, and this topic continues in the second chapter, few slokas. はい。で、ですね、今アルジュナはそうやって苦悩してるわけですけれど、でアルジュナはこうクリシュナにいやもうなんか昔こういうことがあったし、なんかこういう思いもあるからもう戦いたくないんだよねとか言ってぐじぐじ言ってるのをアルジュナがクリシュナがって言って聞いて終わるっていうのが第一章の終わり方です。なんかこうアルジュナはずっとまだぐじぐじ言ったまま第一章が終わるんですね。でこの第一章をアルジュナ・ビシャーダ・ヨーガ、アルジュナ・ビシャーダ・ヨーガと言いますね。でアルジュナの苦悩の章みたいに訳されますけれども、ここではそのラーガ、ショーカ、モーハというものが立て続けざまにその続いていく様というのが描かれているわけですね。でバガバッドギーターというのは2つ大きく分けてトピックがあるというふうに言われまして、いろんな解釈がありますから、いろんなところでいろんなものを目にするかもしれませんけれども、これはなんかとてもオーソドックスな理解の仕方というか、よく言われるもので2つトピックがあると言われますね。で1つ目はブラフマ・ヴィッティア、でもう1つ目がヨーガ・シャーストラでブラフマ・ヴィッティアというのが私たちの目指すゴール、たどり着くべきゴールであって、ヨーガ・シャーストラはゴールにたどり着くための手段であると言われます。そしてこのアルジュナとクリシュナの2人の間でこれからどんどん第1章はちょっと形が違うんですけれど、2人の間で会話、ダイアローグっていうんですっけ、対話がなされていく形でどんどんギーターって話が進んでいくんですね。でこれをサンバーダと言いますけれども、サンバーダといった時には、議論というふうに訳したりすることもあるんですけど、ここではそうではなくって対話、アルジュナとクリシュナの対話という形でギーターというのはこれから続いていきます。で一番最後にオムタッツァというふうに言われますけれども、でここに書かれていたことは真実であるというような意味合いですね。でオムタッツァイティ
で、そうですね。で、これに書かれていたことが真実であって教えであるというようなことが一番最後に書かれていて、第1章というのが終わりを迎えます。で、まだアルジュナぐじゃぐじゃ言ったまま、第2章の途中までアルジュナぐじゃぐじゃ言っています。というのがもうちょっと続いていきます。I'm going to explain the few things apart from the chapter number 1 for general topic further to understand Bhagavad Gita better. To understand the Bhagavad Gita, or to, even though, of course, even though if you don't understand, don't worry, it will be with you, knowledge will be with you. To assimilate, the best word is to assimilate the knowledge of the Bhagavad Gita. Certain things, certain experiences has to be happened in our life. That means one should undergo certain stages in the life, certain phases in the life. In the last class, we discussed this one. And step number 1, first one should discover the problem. Step number 2, one should seriously should be interested to be free from this problem. Step number 1, we should discover the problem. Step number 2, we need to have the desire to be free from the problem. There are some people, if the problem comes, they don't bother to come out from the problem. They enjoy the problem itself. They say, oh, I am enjoying very nice. Like a pig, when it is there in the mud, you ask the pig to come out. It says, no, this mud is so nice, I am happy here. So you should recognize that you are in a mud. The second thing you should know, you should have the desire to come out from the mud. So most of the time, most of the people, we don't recognize that we are in a mud. We think we are in a nice, in a beautiful, classical, wonderful swimming pool. We don't know that we are in a mud. That is a problem. What to do? So first thing, you recognize the problem. Second thing, you should try to come out from the problem. And the third point, when you are not able to come out from the problem, even though you want to come out from the problem, you need to seek the help from someone. Don't hesitate to take the help from others whenever you are in a struggle, whenever you are in a problem, if you are not able to solve yourself. So that someone, maybe your friend, maybe your parents, anyone, whoever is available that particular situation there. So that person we call is a guru. What is the problem with us now? We are having a problem of ignorance, the shoka, moha, raga. Because of the ignorance, all these things are came. So we should know that I am in a shoka, I am in a moha, I am in an attachment. Then I am trying to come out from my attachments. I am trying to come out from my likes and dislikes, but I am not able to come out from my likes and dislikes. Then I need to take a support from someone, whoever it may be. So that person is playing the role of a teacher. The teacher, maybe your friend, maybe your brother, maybe your sister, maybe your mother, maybe your son, maybe your daughter also. It is a no relation, there is a no age. So the third thing, you surrender to the teacher. Until unless you don't surrender, they cannot help you out. Then finally, so you need to solve the problem independently. If not, take the help of the someone. Then last thing is finally surrender to that person. Then that person can help you out. These are the 4 steps the Bhagavad Gita Arjuna is applying. First one, he is recognized the problem that he is having some attachments, he is having some shoka, moha, and is not able to come out. Then he requests the Sri Krishna to help him out because Krishna is right in front of me, is presented. Then
Arjuna surrenders to the Sri Krishna in the second chapter it comes, then Sri Krishna started the teaching. These are the 4 steps not only for the Bhagavad Gita, in our life also. はい。で、ですね、そう、バガバットギーターこの2つがメインのトピックだっていう話でしたよね。で、私たち、これについてはもっと詳しく、回を追っていくことに説明がされていくのではないかなというふうに思っていますので、ひとまずそれは置いておきましょう。で、このバガバットギーターで開示される知識をですね、私たちが実際に吸収をしていく。つまり、これを学ぶことによって実生活にそれをどう生かしていけるかっていうことを考えたときに、とっても大切な4つのステップがあります。で、まず1つ目、自分が今苦しんでいる問題、向き合わなければいけない問題っていうものが何かっていうのを特定すること。で、私たちはアルジュナと一緒のよう、ちょうどアルジュナと同じで、ラーガ、ショーカ、モーハ。で、日本語に訳すと、ラーガは執着、ショーカは悲しみでとか悲哀とかで、モーハはさっきの幻想で、適切な判断ができなくなるっていうような状況ですね。識別の力を失うという状態がモーハです。という状態にあるんですけれども、普段は自分たちがそこにいる、そんな状況にあるってことすら気づいてないことが多いと思いませんか？なんか私はすっごい気持ちいい5つ星リゾートのスイミングプールで泳いでいるみたいな気持ちで生きていますけれど、実際は泥の中にいたりするわけですよね。で、別にそれに気づかなければ気づかないでいいんでしょうけれど、それに気づきたいから多分私たちここに集まっているわけじゃないですか。もしくはうっすらもう気づき始めているから。で、その泥の中にいたところで、じゃあ次どうしたらいいか、その泥の中にいる自分に気づいたときに、次に何をすればいいかというと、泥から出ようと、固く決意をしなければいけないんですね。で、問題が分かったところで、まあでも別にいっかって思う人もいるかもしれないじゃないですか。例えば豚とかは泥の中にいたところであれ楽しいですから、豚にとっては体洗ったりしてるわけだから、なんかいや泥から出ろって言われても別になんかいいじゃないですかみたいな感じで泥の中でずっと遊んでるわけですよね。だから私たちが問題と向き合ってそれを解決したいとしっかり願うことなしには、強く欲することなしには私たち問題と向き合うことも解決することもできないわけです。だからステップナンバー2は、その問題を解決したいと切に願うことで、じゃあ切に願ったら実際どうしたらいいのか。一人で解決できないような時には、多分一人で解決できないからこうやって苦しんでるわけですよね。解決できるようなことだったらもうとっくに解決してるわけじゃないですか。助けを求めるということです。これ前回もこういう話ちょっとしましたけれども、その一人で苦しんでいてもどうにもならないんだったら、導いてくれる人を見つけなければいけないわけですね。で、怖がらずに助けてほしいってちゃんと言わなければいけない。で、そういう時に自分を助けて導いてくれる人が私たちにとってのグルというような存在になるんだと思います。私たちを導いて、この暗闇の中から、泥の中から一歩を踏み出す助けをしてくれるような人ですね。で、そういう人にじゃあ出会ったら、最後のステップです。何をしたらいいかというと、その人に委ねる、身を委ねる。帰依するとか言い方もしますけど、人間関係で普段考えたら身を委ねるとか、その人の言葉にしっかり耳を傾けてそれを実践するとかいうような、そういう態度、その人を信じてその教えをきちっと聞いて問題の解決に取り組む、そういう態度がとっても大切になってきます。で、アルジュナもこのバガバットギーターの中で、今すごく苦悩に直面してうだうだなってるじゃないですか。で、ここからどうやって這い上がっていくかっていうと、クリシュナの助けがあるわけですね。で、アルジュナがクリシュナに助けてもらうことができたのは、アルジュナがクリシュナを師とグルであるというふうにちゃんと認識して、クリシュナの言葉をきちっと聞き始めてからですし、で、アルジュナがそうやったように私たち自身がまさにアルジュナの姿ですから、私たちもアルジュナのようにきちっとその自分を助けてくれる人に出会ったら、その人に身を委ねて問題解決に真剣に向き合っていく、そんな態度で生きていくと、この
行こうとすると、このバガバッドギーターの中で説かれていることっていうのが一体どんなことなのかっていうのがよくよく分かってくるんじゃないかなと、そんなふうに思います。Continue in the next class with the chapter number 2. では、次回はですね、ここから今第1章が終わりましたので、第2章を見ていきたいと思います。Because remember, it is a crash course, so it will be like this. そうなので6ヶ月間のコースなので20回ぐらいしかクラスがないのでかなり高速ですけれども、ギーターの全貌がなんとなく把握できる、なんとなく大体把握できるというようなそんなクラスになっています。はい。ちょっと急ぎ足ですけどね。Om Sarve Bhavantu Sukhinah Sarve Santu Niramayah Sarve Bhadrani Pashyantu Ma Kaschid Dukkha Bhag Bhavet. Om Shanti Shanti Shanti. Harihi Om Tat Sat Om. Thank you. Good night. ありがとうございました。